Tere kõigile! Kell on 4 saanud ja ma arvan, et me alustame tänase veebiseminariga. Korralduslikust poolest nii palju, et te saate esitada küsimusi chati aknas. Ja kui tekib probleem, et ei näe või ei kuule, siis andke märku. Ma loodan, et te kuulete mind. Tänase veebiseminari teemaks on lihtsamate fototöötlusrakenduste kasutamine arvutis ja või nutiseadmes. Ma olen valinud tänaseks veebiseminariks läbi vaadata 3 erinevat fototöötlusrakendust, mida saab kasutada nii arvutis, kui siis tahvlis ja ka nutiseadmes, nutitelefonis. Et hakkame neid siis järjest läbi vaatama. Nutirakendused, mida ma olen täna plaaninud käsitleda, on siis PitsUp, Pixlr ja Bifunki. Võib-olla mõni on teile tuttav, et kui on mõni tuttav teile, siis andke märku. Et aga kõige esimese juurde siis PitsUp. See on siis rakendus, mis töötab nii veebis kui nutiseadmes siis nii Androidis kui ka Apple toodetes. Ta võimaldab töödelda pilti, olemasolevat pilti saab siis keskkonda laadida üles nii arvutist, samuti siis veebist, näiteks pilvest ja PitsUpil täna vaadatavatest keskkondadest on kõige suurem võimalus siis veebist üles laadimiseks, et Facebooki saab kasutada, Instagramis saab laadida üles oma Dropboxist, Google Driveist, samuti saab otsida veebist, Google Searchist, Flickrist ja Picassast. Samuti saab teha pilti veebikaameraga, näiteks selfie ja seda töödelda, siis on võimalik disainida pilti, ehk et hakatagi looma ise pilti. Ja koostada kollaasi, lisaks veel emotikone, samuti Facebooki ja Twitteri päist. Ja vaatame siis läbi. Nii. Võtame siis PitsUpi ette. Ma panen korraks veel slaidi tagasi, et see QR-kood, mis mul on pandud, et kellel on nutiseade juures, et siis saab QR-koodist kohe lugeda endale selle veebiaadressi sisse, mis mul siin ekraanil ka kirjas on. Et aadress on pitsup.com. Nii ja ma loodan, et kes on tahtnud, on siis jõudnud juba kas siis veebiaadressi sisse trükkida endale või siis QR-koodiga lugeda sisse. Ütlen veel, et kui kohe ei jõua, et siis esitlus läheb itse lehele veebiseminaride juurde, et saab esitlusega hiljem veel järele vaadata. Et aga siis veebikeskkond PitsUp. Leht näeb selline välja ja hakkame siis järjest vaatama, mida siin teha saab. Et on võimalik siin siis teha endale konto, aga on võimalik töödelda pilte ka ilma kontot loomata. See tähendab, et kohe võimegi alustada, et valime start. Ja nüüd antakse meile siis erinevad võimalused, et mida me soovime teha, et edit. On siis fototöötlemine, kollaasi koostamine, on siis kollaas, disain, on siis disaini, ise pildi disainimine,
emoji maker on siis emotikoni tegemine, Facebook cover ja Twitter cover on siis Facebooki ja Twitteri need täist piltide tegemine. Et aga vaatame järjest, et valime näiteks edit. Et siis me saame ise valida, millist pilti me tahame töödelda. Nüüd antakse meile väga suur võimalus, kust kohast me tahame pilti üles laadida. Kas arvutist, Facebookist, Instagramist, Dropboxist, saab veebist otsida, saab siis teha selfie veebikaameraga. Te võite seda ka proovida. Mina proovisin, minul selles rakenduses see veebikaamera versioon ei töötanud, et aga võib-olla teil õnnestub. Samuti saab siis Flickrist ja Picassast oma pilte siia üles laadida töötlemiseks, et aga mina valin arvuti praegu. Võtan siit siis ühe pildi, mis ma olen siis tänaseks siia endale pannud. Näiteks selline pilt. Tööriistad on siis ülemisel paneelil, näitan hiirega, ja samuti siis parempoolsel paneelil. Et väga lihtsalt, kes on varem pilditöötusega tegelenud, siis võib-olla osad ikoonid on teile juba tuttavad, et on siis siin selline basic element, see on siis sellised põhilised tööriistad ja need siis paremal pool meile ka kuvatakse, et meil on võimalik siis lõigata pilti, muuta tema suurust ja antakse ette meile ka, et kas me tahame ruudukujuliseks, kas me tahame siis portree või siis teises asetuses samuti on meil võimalik siit kohe üle hüpata ka, et ma lähen hoopis, hakkan tegema Facebooki päist või Twitteri päist. Ja muidugi mul on võimalik ka siis suuremaks, väiksemaks muuta pildi suurust, mida ma tahan siis välja lõigata, et kui ma panen ruudu, siis ta annab täpselt selle ruudu ette ja muudan, siis ta jääbki ruuduks. Et ma saan seda kõike siis siin muuta. Näiteks lõikan ja kui olen valmis, siis crop. Ja nüüd ta lõikas selle osa välja, mis ma tahtsin. Edasi on võimalik siin pöörata pilti. No, sõna otseses mõttes pea peale, kui mulle meeldib. Võimalik on zoomida, ehk tuua midagi lähemale. Ja samas, kui ma olen selle töö juba ära teinud ja mulle tundub, et ei, et mulle ikkagi see ei meeldi, siis siin on selline nupuke nagu reset. See tähendab, et ta loob siis või toob teile algasendi tagasi. Heledust on võimalik muuta ja jällegi muudan siin ära, ei meeldi, reset ja taastab algseisundi. Kontrasti on võimalik muuta, nii nagu fototöötlusprogrammides ikka. Ja ka värviga on võimalik mängida. Praegu ma neid asju teha siin ei taha. Võtan tagasi. Siis järgmisena on mul võimalik filtreid panna peale. Et siin on siis erinevad variandid, meile ette antud. Valin siit ühe näiteks selline. Mulle meeldib, et ta muudab siis pildi värvi. Meeldib mulle hoopis selline. Et saab siis selliselt katsetada ja vaadata, mis mulle siis meeldib. Kui mulle valikust ükski ei sobi, siis remove'iga saab selle eemaldada, mis ma juba tegin. Ja kui ma tahan liikuda tagasi, et sellest valikust mulle ükski ikkagi ei sobi, siis on paneelis üks nooleke, kus ma hiirega praegu siis osutan selle peale liikuda, siis on võimalik tagasi filtrite peale liikuda. Ja võib siis valida järgmise ja vaadata siit, et mida põnevad siit meile siis fototöötlemiseks pakutakse. Võib-olla siiski selline ka sobib mulle. Ja advanced, siin on siis jällegi, saan siis muuta heledust, tumedust, kontrasti ja nii edasi. Ja kui mulle sobib, siis on apply. Nüüd siin all kolm erinevat filtrit veel, et need on pro, see tähendab, et kui ma tahaksingi siit midagi valida, siis ma pean
ka siis end maksma. Et aga need kolm esimest ülemises reas olevat on siis tasuta versioonid. Siis järgmise nupukese alt me leiame kleebised. Et saab igasuguseid vahvaid, erinevaid kleebiseid peale panna pildile või lisada. Siin samuti peaks vaatama seda, et kui on see pro täpikene peal, siis seda neid kleebiseid saab kasutada ainult sellisel juhul, kui me oleme jällegi tasunud. Aga noh, mis me siis vaatame, Halloween just oli. Ja siin on siis erinevad kleebised, et noh, näiteks panen selle. Võimalik on panna niimoodi, et ma lihtsalt hiirega võtan kinni ja tõmban, vean siia pildi peale, et aga lihtsalt kui klõpsid, teha klõps, siis ta viskab ka. Nüüd neid kleepsusid on siin hästi palju, et neid on lehekülgede kaupa. Et saab liikuda nii, et vajutan numbri peale ja saab liikuda nooltega. Nüüd näiteks need kleepsud, mis ma siia juba panin, et kui asukoht ei ole õige, siis muudan ta aktiivseks ja saan siis liigutada täpselt sinna, kuhu mulle meeldib või sobib. Samuti, kui ta on aktiivne, siis tekib pildi või selle kleepsu kohale sinne roheline krutiga või sinne keeruga nuulek, et selle koha pealt on mul võimalik siis teda pöörata nii nagu vajalikuks osutub. Ja nurkadest, täppidest on mul siis võimalik ka suurendada. Kui ma külje pealt venitan, siis ma venitan ainult laiust ja kui alt keskelt, siis pikkust. Aga kui ma nurgast venitan, siis proportsionaalselt muudab ta kleepsu suuremaks või väiksemaks. Kui sobib selle, mis tegin, siis vajutan rohelist linnukest. Kui ei sobinud, muudan aktiivseks ja saan ära kustutada punase ristikesega. Ja saan siis selliselt siin toimetada. Kõikidel kleepsudel on võimalik ka, kui teha aktiivseks, siis näete, et siin pildi alla ta annab veel ühe tööriista riba, et on võimalik teha duplikaat, ehk et ta teeb topelt, teeb ühe juurde, siis on mul võimalik värvust muuta. Sellel kleepsul. Ja siis on võimalik muutada veel ka läbipaistvaks. Samuti on võimalik siis tuua ta nii-öelda esiplaanile või hoopis taha viia. Ja jällegi muuta siis teda peegelpilti. Ja pöörata nii-öelda pea peale ja siis õigesse asendisse jälle tagasi. Ja ringi pöörata. Et sellised võimalused on siin siis olemas nii kleepsude juures. Siis on võimalik lisada teksti. Teksti saab lisada siin kahel erineval viisil. Et annab, ma valin teksti ülevalt, ta annab teksti akna. Ja siis ma lihtsalt kirjutan teksti. Näiteks kirjutan tere. Siis mul on võimalik valida fonti. Et esimesed originaalfondid, siis me saame siis veel liigutada. Ja fonte on hästi palju, et saan siit valida, milline mulle sobib. Kui ülevalt vaadata kaardikeste pealt, siis on jällegi terve hulka fonte, mis tulevad kaasa siis, kui me kasutame tasulist versiooni. Et aga need originaalsed, need on siis tasuta kasutamiseks. Samuti saan siis muuta fondi suurust. Siis saan muuta värvi. Ja ta paneb pildile või sellele tekstile taha ka sellise nii-öelda nagu sära või glow, ja sellise värvi nii-öelda. Et aga kui ma seda ei taha, siis ma võtan selle ära. Ja kui sobib, siis vajutangi apply. Ja on ta mul paigas.
saan tekstiga liigutada ja täpselt samamoodi tekivad alla jälle ka siis nupukesed, kus ma saan teha duplikaati sellest tekstist, mis ma lisasin, saan värvust muuta, saan ta siis läbipaistvaks muuta, et kõike seda saab tekstiga teha. Teine teksti lisamise võimalus on jutumullikeste kasutamine. Valin sobiliku jutumullikese välja, näiteks teeme koomikseid ja siis ta annab selle mullikese mulle siia pildi peale. Siin on nüüd see lugu, et ta ei luba jutumullikeses teksti fonti muuta, et on ainult see, mis siin parasjagu on ja teksti suurus, mis kuvatakse lõpuks sõltub ka siis selle mullikese suurusest, aga ma saan teda siis pöörata ühtepidi, teisipidi, et kust kohast mul see nii-öelda jutt algab ehk, et kus mul siis tegelane paikneb. Kui sobib linnukesest, et sobib, tahan uuesti muuta, siis hiirega lähen peale, annab kohe võimaluse edit. Kui mulle ei sobi see, mis ma praegu katsetasin, siis ristist lihtsalt kustutan ära ja võib-olla mulle sobib hoopis selline jutumullike. Et vahet ei ole, millist jutumullikest ma kasutan. Muutmise võimalus on samasugune, et kui me lihtsalt paneme teksti, siis me lisame teksti, siis kujundamise võimalusi on oluliselt rohkem kui jutumullikeste puhul. Siis järgmine tööriist on cutout tool. See on väga huvitav tööriist, mis võimaldab siis mingist teisest pildist minu poolt valitud pildist välja lõigata teatud osa ja paigutada sellele pildile, mida ma praegu siin töötan ja teen. Et näiteks siis valin foto, jälle võimalik erinevatest kohtadest fotot võtta ja üles laadida, et aga mina võtan jälle siis arvutist. No, võtame näiteks selle pildi. Nüüd ta annab siin siis sellise harjakese ja selle suurust on võimalik siis siin valida, et kui suure harjakesega ma hakkan määrama seda ala, mis siin välja lõigatakse. Et kui ma tahan väga täpselt teha, siis ma võtan väiksema, kui see ei ole minu jaoks nii oluline, et ta väga täpselt oleks lõigatud, siis võtan suurema. Kui on lihtsam objekt, et minul praegu on keerukam objekt, et aga näiteks on võimalik välja lõigata mingisugust hoonet, inimest kas või, et noh, näiteks teete sõbrale kingituse sellise huvitava fotonäol, kus taustaks on kas või Eiffeli torn ja kuskilt mujalt pildi pealt on tema ise siis välja lõigatud ja on kaks sellist pilti kokku pandud. Et aga see toimib selliselt, et kui ma nüüd hiirega hoian kinni ja sõidan või liigutan seda objekti harjakest üle selle objekti, mida ma tahan välja lõigata, siis ta muutub selliseks heleroheliseks. Ma tead, sõidan siit üle ja tähistan ära selle objekti, mida ma tahan välja lõigata. Ja kui mulle nüüd tundus, et ei saanud väga täpselt lõigatud, siis on võimalik ka ära kustutada mingi osa, siis ma valin kustutuskummi, siis punane ja näiteks siit mul läks üle ääre, et siis ma siit lõikan või kustutan ära selle osa, mis ma siis tahan välja lõigata. Võimalik on valida ka erinevaid kujundeid, et aga need on jälle tasulisel versioonil, tasuta versioonil kujunditena välja lõigata ei saa. Kui mulle see sobib, finish, ta lõikas selle kujundi välja ja paigutas sellele pildile, mida ma töötlema asusin. Saan jällegi kõike sellega teha, et ma saan duplikaati teha, ma saan värvust muuta. No, proovime. Ma saan teda muuta siis läbipaistvaks. Ja loomulikult ka siis tema suurust ja pöörata.
Siis järgmisena saab loomulikult, nii nagu väga paljudes fototöötlusrakendustes, ka veebilehtedel saab lisada fotodele raame erinevaid. Ja jällegi temaatiliselt võimalik valida väga suur hulk erinevaid, et võtta kõige tavalisemad. Ja siis ta valin siit välja ja lisab pildile raami. Siit ei sobinud. Remove ehk eemalda ja erinevate teemade juures siis päris palju erinevaid võimalusi, mida siis kasutada saaks. Noh, see on päris hea, kui ma nüüd selle lille võtan ära, läheb teemasse. Siis on järgmisena võimalik lisada ka pilti veel pildi peale, ehk et ma laen jällegi üles pildi, ja asetan selle juba olemasolevale tööle, mis ma olen siiani teinud. Siis huvitav võimalus on siin veel nii nimetatud meme tegemiseks. Et need on siis sellised pildid, ilmselt olete veebis näinud ka, et on tekst pildi ülemises osas ja alumises kohas ja on siis see keep calm näiteks on pandud, et siis ta paigutab, kui ma selle valin, siis ta paigutab selle kohe siia pildi peale. Mulle ei sobi, kustutan ära. Aga saan ka ise panna teksti siis nii pildi ülemisse ossa kui alumisse ossa või ainult ühte või teise kohta. Saab muuta siin pildi värvust või õigemini teksti värvust. On võimalik muuta suuremaks ja väiksemaks. See, mida ma olen pannud tähele, et ta väga hästi ei taha siin lubada Eesti täpitähti, et näiteks ülemine, et ta jätab selle üü siia panemata. Alumine tekst näiteks. Ja on võimalik ka siis veel joonistada. Pintsliga peale, et valida värv, valida suurus ja millise kujuga ta joont hakkab tegema või et kas on siis ümar, ruut, romb ja võimalik on siis ka sirgeid jooni valida. Nii, huvitav, miks ta mulle ei taha teha praegu. No praegu ei õnnestu. Enne õnnestusega hästi. Ma loodan, et te katsetate ka. Et aga siin on võimalik siis vabakäe joont tekitada, pintsliga see ära kustutada, võimalik kujundeid teha ja neid siis värvida. Et huvitav, praegu mul jah, see ei õnnestu. Ja lõpuks, kui ma olen oma tööga valmis saanud, siis saab seda tööd, mis ma tegin, jagada share'i nupu alt. Ja saab siis salvestada ja salvestada ma saan selle töö siis kohe arvutisse. Aga mina praegu seda tööd salvestada ei soovi. Vaatame edasi. Järgmine rakendus on Pixel. Aadress on temal siis pixel.com, jällegi QR-kood. Ka, et kes tahab, saab nutiseadmesse kohe üles laadida. See on fototöötlusrakendus, mis töötab beebis ja nutiseadmes. Jällegi nii mõlemas Androidis kui siis Apple toodetes. Samuti on võimalik seda rakendust ka alla laadida ja kasutada nagu arvutisse installeeritud programmi. See rakendus võimaldab töödelda fotosid ja koostada kollaasi. Fotosid saab üles laadida siis arvutist, saab veebist. Nüüd veebist lisamise variant on siis see, et ma olen enne veebist juba pildi üles leidnud, mida ma tahan töödelda ja lisan siis URL-i aadressi. Ja veebikaamerast loomulikult, et teen selfie ja hakkan siis seda töötlema. Et sellised võimalused. Avaleht on siis sellel keskkonnal
taoline. Ja üleval menüüriba peal ongi siis võimalik valida ka, et kas siis kasutan veebis, kasutan mobiilis, ehk siis nutiseadmes ja desktop ongi siis see variant, kus saab installeerida endale arvutisse. Loomulikult on siingi see variant, et ma teen endale konto ja login läbi konto sisse, aga saab töödelda pilte ka ilma kontot loomata. Ja kui ma nüüd läbi veebi tahan teha, siis ma valingi Web Apps ja Launch Web App. Tekib mulle aken, kus on nüüd edasi võimalused, et kas ma valin nüüd foto, laen siia üles, võtan veebist, teen veebikaamera pildi või siis teen kollaaži. Võtan siis arvutist pildi, võtan sellise töötlemiseks ja tekivad, laeti mulle pilt siia ülesse ja tekib mulle siis terve rida erinevaid nupukesi akna alumisse serva. Adjustment, siin siis antakse päris palju selliseid võimalusi, millega saab töödelda portreefotosid. Näiteks siis punas silma ära võtta, fookust määrata, mingisuguseid selliseid, noh, näiteks portreefotol, kui on tekkinud mingi täpikesi või mida ma tahan varjata, et siis selliseid asju saab siin muuta. Aga minul ei ole portreefoto, et siis ma vaatan siin alumise pea pealt. Cropp jällegi saab siis lõigata. Siin nüüd annab ette proportsioonid ka, et ma võin küll ise siin muuta kõike, et millist osa ma tahan välja lõigata. Aga siis proportsionaalselt on ka ette antud näiteks 1:1, 5:4, 3:2, et see, mis mulle siis meeldib. Ja samas ta näitab kohe siis ka pildi laiust ja kõrgust. No, näiteks lõikan siis sellise osa siit pildist välja. Ja kui on sobilik, apply, kui ei, siis cancel. Siis on võimalik siin muuta pildi suurust. See tähendab siis, et selle pildi mahtu, et kui ma hiljem ta arvutisse salvestan, et millise mahuga see pilt on. Et siin ma praegu hetkel midagi ei muuda, panen cancel. Saab pilti pöörata, et siin noolekestega liikuda. Nii, nüüd pööras täitsa ära. No, tore, panen cancel. Et aga on võimalik siis ka siin sellise ribakese peal liikuda. No, mul jäigi pea peal. No, las ta jäi. On võimalik ka autofix. Et aga see tähendab seda, et ta automaatselt siis muudab nii nagu sellele programmile või rakendusele siis endale tundub sobilik olevat, et siin ma siis väga palju ise enam midagi muuta ei saa, et ma saan ainult kas nõustuda või siis mitte nõustuda sellega. Saan värvusi muuta, soojemaks, külmemaks, päris mustvalgeks, heledust, tumedust. Vibrance on ka siis selline, kas ta muudab siis heledamaks või mitte. Kontrasti saab muuta, siis saab teravustada. Aga praegu ma siis neid ei kasuta. Et need on sellised põhitööriistad, mida ta pakub. Siis järgmisena ta on nüüd, kuna on Halloweeni aeg just mööda saanud, siis ta pakub siin Halloweeni temaatilisi efekte. Et ilmselt enne jõule või õige pea saabuvad siis jõulutemaatilised efektid siia, mida saab siis pildi peale panna. Valisin näiteks, selline verine pilt. Ja kui mulle see ei sobi, siis jällegi cancel ja ta võtab selle ära. Siin siis ämbliku võrke panna või veel miskit muud.
ja saab muuta siis ka jällegi, et läbipaistvaks või mitte. Siis muud efektid, mida pakutakse siin välja, on jällegi siis nende erinevate taustavärvustega seotud. Samuti on võimalik, et ta paneb kohe kollaasi ka, et ta teeb ühest pildist mitu ja paneb nüüd siis kokku. Et aga siin ta annab siis neid efekti variante päris palju, mida võib siis proovida. Ja saab siis lõpuks valida selle, mis mulle sobib. Nüüd overlay, siin on siis erinevad efektid veel lisaks, sellised taustaefektid. Et ma loodan, et te panite tähele, et ma valisin sellist triibud ja nüüd ta need triibud siia pildile peale panigi. Täpselt samamoodi saan siis muuta teda siis heledamaks, tumedamaks, kas paistab välja või mitte. No saab siin saluuti panna ja nii edasi, et võimalusi siin päris palju. Siis raamid on jaotatud ka teemade kaupa, no näiteks film, siis on mul võimalik siit veel valida erinevaid, et kas valgete aukudega. Siis järgmine oli siin hoopis selline valge servaga ja jällegi saan siis muuta ka seda, et kui palju ta mul paistab, et kas ta on läbipaiste või mitte. Loodustemaatika, et jälle palju erinevaid raami võimalusi. Lisaks jälle kleepsud, temaatilised, et näitaksin kas päikseprille, kõrvaklappe, maski ja näete, et kõik need variantid ei paista praegu välja, et kui hiirega liikuda rullikuga, et siis tegelikult siin midagi ei muutu, et aga näete, et siin paremal pool all on sellised noolekesed, et kui siia peale vajutada, et siis tulevad need järgmised variantid neile ette, mida ta siis pakub. Nii, on võimalik siin siis ka värvi muuta. Et noh, kui mul oleks portree foto praegu, siis ilmselt ma saaks väga ägedad prillid ette panna ja kõrvaklapid ja pähe ja nii edasi. Aga seda ma ka praegu ei kasuta. Et aga klepse päris palju erinevaid. Ja muidugi saab siin ka suurust muuta. Saan liigutada, hiirega võtan kinni, kui on aktiivne, täppides saan muuta. Küll aga ma ei saa siin selliselt venitada, nagu oli siis pitsapis, et ma sain muuta ainult näiteks laiust või ainult kõrgust, et siin muudab ainult proportsionaalselt. Ja ülemisest nupukesest, kui võtan kinni, siis saab jällegi pöörata ühtepidi, teisipidi, nii nagu siis parasjagu tundub hea olevat. Ja viimase nupuna on siis tekst. Jällegi erinevaid tüüpi tekste antakse siin ette ja on all siin veel siis terve rida. Nii, see oli siis salves. Oli see taim. Ja fonti ma saad siis siit veel valida eraldi. Ma saan muuta teksti paiknemist, et kas on vasakul pool servas keskel. Et kui ma siit nüüd muuten suuremaks, on keskel või on paremal pool. Praegu hästi ei liikunud. Samuti on siis teksti värvi võimalik muuta. Kolor ja siis ise siin liigun. Kas siis ruudu peal, kui mulle nüüd see punane koloriit musta halliga ei sobi, siis liigun ja valin teise koloriidi, et näiteks tahan rohelist, siis annab rohelise koloriidi ette. Ja samuti tekstil jällegi, et kui palju ta meil välja paistab või on siis nähtamatu, on läbipaistav. Okei, panen apply, siis jäi nüüd see tekst mul siia peale ka.
Kui ma olen nüüd kõige selle tööga valmis saanud, siis on jällegi save. Siis on võimalik siin faili nime muuta, samuti saan ma muuta selle pildi kvaliteeti, mis ma siis salvestan. Ta näitab siis ära ka, et kui suure mahuga see fail mul saab olema. Ta natuke töötab ja näete, nüüd läks juba siis faili suurus suuremaks, kui ta mul enne oli. Ja kui tahan salvestada, siis save. Kui ei, ei ole veel ikkagi, mõtlen ümber, on cancel. Panen sel korral save ja saan siis arvutis valida selle koha, kuhu ma ta siis paigutan või kuhu ma ta salvestan. Et panen praegu sellesse kausta, kus mul pildid olid. Sain ka siis nime muuta, et seda ma praegu ei teinud ja nüüd ta mul siis tegelikult salvestas üle. Et aga võimalik on siis näiteks töödelda veel isegi salvestatud pilti edasi, et kui mulle see tekst ei sobinud, paremal üleval pool nurgas on siis nupukene undo, saan siis kõik tagasi võtta. Et nüüd ma lõpuks siis õnnestus see pilt saada kõiget pidi tagasi. Ja kui ikkagi arvan, et see, mis ma enne tegin, sobis, siis on redo ja paneb mulle tagasi nii nagu siis enne oli. Kui ma olen lõpetanud siin, siis on close. Siis vaataks siin ka kollaasi varianti, et mida siin antakse meile ette. Et siis avalehe pealt valin kollaas. Nüüd annab kohe ette sellise neljase blokki. Kui ma lähen ühe pildi koha peale, siis tekib mulle plussmärk. Ja see tähendabki nüüd seda kohta, et lae pilt ülesse. Nii, laadis siis mul ülesse. Võtan teise veel. Et näiteks teen nüüd pelargoonidest. Ma olen lillekasvatusõpetaja, koostan õppematerjali pelargoonidest ja koostan ühe kollaasi näiteks. Nii, ja muidugi loomulikult neljandat pelargooni ei ole, siis paneme puisbetuunia. Nüüd kõiki neid pilte on võimalik mul siin eraldi töödelda, et mul on võimalik liigutada, et valida see õige koht, et kuidas ta mul peaks siin kollaasis olema. No näiteks selliselt. Siis mul on võimalik siin kollaasi puhul muuta kõike tausta, et kas pildid paiknevad üksteisest hästi kaugel või on nad hästi lähestikku ja vahesid üldse ei ole. No parem oleks, kui oleks ikkagi vahet ka. Siis on võimalik muuta nurki, et kas on terav nurk, kas on siis 90 graadised nurgad või üldsegi lähevad ümaraks. Nii. Ja proportsioone kogu selle kollaasi osas ühtepidi või teisipidi. Võimalik on muuta ka taustavärvi. No ilmselt siin jah, võib-olla päris valge on hea. Võib-olla ka roheline on hea. Vaatan. Nii. Ja kui ma ikkagi tahan nüüd hoopiski veel mõnda pilti juurde lisada või et selline piltide paikutus kollaasis mulle ei sobi, et siis on siin layout on nupuke, kust ma saan valida siis veel erinevaid. Jälle noolekestega saan liikuda. Mul on praegu neli pilti siin. Võib-olla hoopis selline kollaas oleks sobilik. Et isegi kui ma olen juba peaaegu valmis saanud, ka siis ma saan veel oma tööd muuta. Kui sobib, siis finished. Ja nüüd ma saan tegelikult seda kollaasi hakata täpselt samamoodi töötlema, nagu me töötlesime enne pilti. Et muuta siin heledust, tumedust, kontrasti, panna klepse, muid efekte, siis raami panna, teksti kirjutada, kleepsusid panna, et kõike seda, mida me juba läbi tegime, saab siis selle kollaasi puhul ka teha. Et see on hästi hea, et saab rohkem teha, kui lihtsalt panna pildid taustale kokku. Nii, ma loodan, et te ikkagi olete katsetanud ka.
või saate ideid ja siis katsetate pärast ise. Kolmas keskkond, mida tahaksime veel täna vaadata, on Bifunki. Keskkonna aadress on bifunki.com. QR-koodist jällegi saate te siis üles laadida oma nutiseadmesse ja jällegi samamoodi nagu eelnevad töötab seegi Androidis ja siis Apple seadetes. Võimalik töötada ka veebis, nii nagu eelnevatega. Ta võimaldab töödelda fotosid, koostada kollaasi ja disainida erinevaid pilte. Seal hulgas on aluseid, noh, näiteks kutseteks, menüüdeks ja nii edasi. Et väga palju erinevaid aluseid on ka neil olemas, mida siis saab oma ära nägemise järgi muuta. Fotosid saab üles laadida arvutist, veebist, seal hulgas pilvest, Facebookist, Google Drive'ist, Dropboxist ja Bifunki enda kontolt ka loomulikult. Ja saab siis ka veebikaamera pilti kasutada. Tahan jällegi selfit teha, siis kasutan seda pilti. Et aga muidugi, kui me ükskõik millise keskkonna puhul nüüd, millest me oleme täna rääkinud juba, et kui me siis veebikaamerat tahame kasutada, siis kindlasti keskkond enne ka küsib luba, et kas te lubate sellel keskkonnal veebikaamerat kasutada või mitte. Keskkond veebileht ise näeb välja selline. Üleval on kolm nupukest, ülemisel serval fotoeditor, kollaasmeiker ja designer. Jällegi fototöötlus, kollaasivalmistus ja disainimine. Võtame siis fototöötlus. Peamised nupukesed on siin siis vasakul pool servas praegu. Aga pilti ise üles laadida saab kohe meile siis suunatakse ka upload. Ja ongi võimalus, kus ma siis nüüd pilti saan üles laadida arvutist, veebikaamerast või mujalt, mis meile siis siin pakutakse. Võtan siis järgmise pildi ja kohe siis suunatakse meid fototöötlusesse, et kohe tekkis vasakule poole terve rida tööriistu ja siit saab siis veel alla kerida ja jälle, et kõige tavalisemad on siis pildi lõikamine. Saab ka siis ette anda, kas on portreepilt või mitte. Saab veel valida ka, et kas ma tahan täpselt ruutu või ma tahan mingit muud kujundit välja lõigata, mingis muus suuruses välja lõigata, kui sobib, siis apply ja võt selline pilt praegu. Saab jällegi suurust muuta, et kas siis proportsionaalselt või mitte. Praegu ma ei soovi suurust muuta, et siis on kas ristikesega panen kinni või isegi noolega saan liikuda tagasi. Ja saab siis selle pöörata, saab lõigata, taustasid saab panna. Värvi muuta, siis teravust muuta. Vingette, see on siis selline, kus siis ta tekitab sellise nagu musta, sellise nagu suitsuse tausta, et näete, ta hakkab servast tulema. Ja kui ma nüüd tahan sellist tugevust ka veel juurde anda, siis ta tekitab musta raami siia ümber. Ja on veel võimalik siis eri variante siin valida. Nii. On võimalik pehmendada pilti, et pilt ise muutub selliseks häguseks, kui ma siin hiirega liigutan nupukest. No selline sobib mulle. Et siit järjest võib siis kõiki tööriistu läbi proovida, et ilmselt nii saab kõige parema ülevaate, kui ka ise katsetate läbi. Siis touch-up, need on siis jällegi mõeldud siin fotoportreede töötlemiseks, et siin näiteks on võimalik kortsusid ära võtta ja siis ripsmeid värvida
ja huulepulka panna ja nii edasi. Juukseid värvida, nii-öelda, et muuta välimust, et aga minul ei ole portree pilt praegu, et ma siis seda ei kasuta. Siis erinevad efektid, jällegi annab terve variandi ette ja kohe ta näitab ka, et milline mul siis pilt välja näeks, kui ma nüüd seda efekti kasutaks. Kui sobib, siis apply, kui ei, siis mitte ja saab veel ka seda muuta. Praegu ma seda teha ei soovi. Siis on järgmised variandid, jälle hästi palju siin erinevaid. Võtan näiteks oil painting, et saan muuta siis oma pildi selliseks õlimaali taoliseks. Siin juhin tähelepanu, et siin valikutes, kui vaadata näiteks see neljas variant, et siin on selline tähekene nurgas ringi sees, et see siis... Seda on võimalik kasutada, kui me oleme jälle selle keskkonna kasutamise eest maksnud, et tasulisel versioonil. Tasuta versioonidel neid selliseid tähiseid või värgikesi siin variantidel peale ei ole. Noh, valin siis ühe. No tundus, et ta midagi praegu ei teinud. Et aga võimalik on siis ka seda valida. Raame võimalik panna. Ja siin on sama lugu, et need, mis on kollase märgiga tähekesega tähistatud, et need on siis tasulised. Näiteks panen sellise raami ja võimalik veel siis teda siin ka muuta. Ja piltis on ka muuta, et kus kohas ma see pilt täpselt ise paikneb siin raami sees. Nii. Kui sobib, siis apply, kui ei, siis ristist kinni. Siis on sellised graafilised asjad, ehk siis kleepsud jällegi siingi, mida saan siis siia pildile peale panna. Ta pilti saab ise ka siis, kas siis suuremaks või väiksemaks, et toon endale lähemale, kui ma väga sellist peent tööd teen. Saab seda kleepsugi siis teha suuremaks, väiksemaks, keerata ühtepidi, teisipidi. Võimalusi siingi päris palju. Siis järgmine valik overlay. Siin on siis võimalik pildile panna nii-öelda mingisugune kuju, et näiteks näen ma siis pildist ainult väga selgelt sellist puukujutist ja ülejäänud osa pildist on siis selline nii-öelda hägune. Ja jälle vasakult poolt, kui ma nüüd veel nupukesega liigutan, siis ma saan muuta selle läbipaistvust. Ja siis vastavalt teemale saab siis valida neid võimalusi. Teksti saab panna ja tekstitüübid on ka jaotatud siis teemade kaupa. Annab siis sellise väikese teksti akna, kuhu ma siis saan teksti kirjutada. Ja seda saab siis muuta siin. Saab teksti värvi muuta. Suurust, et aga tekst peab olema ise aktiivne. Nii. Väga hästi õnnestu see teksti panek täna meil siin kuidagi. Et kuidagi väikseks jääb see. Tekst praegu. Aga see võib olla, tegin aktiivseks ja nüüd ma saan siin küll tõesti fondi suurust ka muuta. Enne ma muutsin tähtede vahet. Nii. Ja kui mulle see ei sobi, siis muudan veel värvi.
ja lähen siis nende vahe, sõna või tähe vahedega jällegi tagasi normaalseks. Siis on võimalik veel tekstuure valida. Jällegi ta annab ette, et kui ma siin näiteks on mul kanga variant praegu valitud, et milline pilt siis välja näeb, kui ma nüüd sellise kanga valin või teissuguse. Ja jällegi saab valida, et kas ta on siis läbipaiste või mitte. Hästi, paneme siis sellise. Praegu kinni. Kui nüüd pilt on jällegi meil ära töödeldud ja see kõik sobib, mis ma siin tegin, siis saab loomulikult salvestada. Kui mingi osa, mis ma tegin, ei sobinud, siis siin üleval nupud, kus oli upload, kus ma siis pildi üles laadisin, saab jällegi anduuga tagasi järjest võtta. Et aga ta siis nii-öelda etapi kaupa võtab kõik tagasi. Et ma saan tegelikult taastada siis teatud koha või teatud seisu, mis ma siis tahan, milleni ma tahan minna ja salvesta ja saan valida koha, kuhu ma salvestan, et kas arvutisse Bifunki oma kontole, et siin on ka võimalik konto teha, Facebooki saab kohe otse Google Drive või Dropboxi. Mina panen siis oma arvutisse, muudan nime ka ära, muidu juhtub jälle nii, et salvestab mul üle. Et seda peab siis alati jälgima, et meil failil alg nimi ei jääks. Siin on võimalik valida formaati, et kas JPG või PNG näitab meile faili suurust ka. JPG tuli siis väiksem ja kvaliteeti ka veel võimalik vähendada või suurendada, et seda saab ka muuta. Ja kui tulemus sobib, salvesta ja valin koha. Panen oma kausta. Nüüd meil on veel natukene aega. Vaataks kollaasi siin ka, et kuidas kollaasi tegemine siin käib. Et valisin kavalehelt on võimalik siis kollaas valida. Et aga valisin siit navigeerimise menüüst, et tekib aken, siit saab siis valida, et kas ma hakkan fotot töötlema. Teen kollaasi või siis disainin, et disaini puhul kindlasti katsetage disaini poolt ka, et seal on hästi palju huvitavaid aluseid ja seal kõike teksti ja kõik, mis ette antakse, selle saab ära muuta. Et aga kollaasi puhul siis valisin kollaasi, annab ette sellise 9 ruudustiku ja jällegi, kui täna lähen hiirega peale, et klõpsan, siis tekib siia prügikast. See tähendab, et ma saan ära kustutada ja samuti saan ma siis üles laadida. Laen jällegi ühe pildi. No ja näiteks laen siia veel teise pildi. Ja nii edasi. Et saan selle ruudustiku kõik täis laadida. Siis siin kollaasi puhul on huvitav või teistmoodi asi see, et kui liikuda siia piltide liite koha peale, siis see kursor muutub või hiir muutub selliseks kahe otsaga nooleks ja siin ma saan siis muuta nende piltide suurust ühtepidi ja ka teisipidi. Et seda eelmises keskkonnas sellist varianti ei olnud. Saan veel fotosid siin lisada. Saan jällegi taustavärvi muuta. Saan piltide omavahelist vahekaugust muuta ja nurgad jällegi. Ja samas ma saan kogu aeg sellist asja ka teha. Siis kui mulle selline kollaasi asetus ei sobi, siis võin võtta ka alused näiteks. Ja vaatan, erinevate teemade all on siis erinevad alused välja pakutud, et saan siit siis erineva valida, mis mulle sobib. Ja siin juba pakutakse meile ka siis Facebooki tausta, et näiteks selline kollaas, et siia alla jääb siis see minu pildikoht seal Facebookis.
siis on võimalik kollaaži koostada ka nii, et see oleks tervituskaart. Näiteks, et aga jällegi need, mis on kollase tähistusega, need on siis tasulised. Nii, isade päev hakkab tulema, et saan võtta siis selle tausta ja saan muuta. Need tervituskaardid, need saab kohe võtta aluseks ka nii, et ma ei ole ühtegi fotot pannud, et praegu mulle tundub, et ta ei tahagi seda tausta panna, sellepärast, et ma olen juba fotosid lisanud, et ma katsetasin või tegin läbi ka siis niipidi, et ma valisingi kohe siit tervituskaardi ja siis see tervituskaart mulle sinna tekkis ja siis ma lisasin alles pildid. Et praegu ta millegi pärast, ja kui mul on juba pildid enne ära laetud peale, et siis ta tervituskaart ei taha hästi anda. Saab taustasid valida, mida ka praegu tundub, et ei õnnestu panna, nagu tehniliste asjade juures ikka. Kleepsusid võimalik panna. Ja jällegi tekst, nii nagu meil enne fototöötluse juures oli, et saab siis ka siin teksti muuta. Ja kui me oleme tööga valmis saanud, siis jällegi salvesta. Nii, aga meil on jäänud veel paar minutit, et kas keegi tahab küsida midagi? Nii. Siin on küsimus. Jevgeni on küsinud Pixlis Redeye'i kohta, et kus kohas seda ära saab võtta. Et võtame selle siis uuesti ette. Nii, mul on nüüd siin see pilt. Võtame uuesti ühe pildi ette. Ta on selle sama, mis mul enne oli. No. Kui kiiresti vaja, siis ikka hästi ei õnnestu. B-päps. Võtan siis ühe pildi, loen ülesse ja nupp adjustment, et kui siin vaatate siis akna alumises osas, kohe tekisid teile, pildi laadisid ülesse, tekisid nupud, adjustment siit esimene valik ja kõige ülemine kohe redeye on see valik, kus siis saab punased silmad ära võtta, on see valik. Kas on veel küsimusi? Aitäh, Liina. Liina siis leidis, et kõik oli hästi aru saadav, tempo oli jõukohane, minu diktsioon oli selge ja krõbinaid ei olnud. Nii ma loodan, et te jõudsite siis tõesti ka ise katsetada või kui ei jõudnud, siis nüüd koolituse järgselt või selle veebiseminari järgselt leiate aega ja saate läbi proovida. Ja kindlasti proovige ka nutiseadmetega, et hästi kiire võimalus seal natukene oma pilti nii-öelda tuunida ja see siis üles laadida või hoopiski anda õpilastele ülesanne, pildistada midagi ja muuta see pilt siis nii-öelda ägedaks.
et õpilased saaksid siis oma nutiseadmeid kasutada. Nutiseadmetes on mõningaid võimalusi erinevaid, et see, mida me siin veebis kasutades teha ei saa, siis nutiseadmes saame või vastupidi. Et pakutavad variandid on veidikene erinevad. Et aga proovige siis nii arvutis kui nutiseadmes ja ma loodan, et teil tulevad väga ägedad, toredad pildid ja jõulud on varsti tulemas, et siis jõulutemaatikat saate ka kasutada. Aitäh ja head õhtud kõigile!